Tanela upete. Fortalecimiento ta u c'ajali aj Yocotán. Ni chocaj tä Belén, e jump'é yococaj to u c'ajali tä Yocotán tä Tabasco, que ya'an tä yixtup. Badaba ni caj mo' u nume ta jump'é proceso bajca mu u sete u c'ajali. U tan, u tradición, u nupte, u chunquebi, u son y u yoco alas. A cuxtu tanca u chunen u bajob ca' aj yocotanob. C'aya'a to pela cänäntanob ni c'ajali que ya'an to ca' tan tradición cänäntä u tan y jinda chanelib mach uni quenejob. Ca' solamente u quenejob ta ni joyan que u yute tancaj. Ni son y ni yoco alas mach uni che'enob. Tancaj ya'an aj täbäla que mach uni quenejob ni c'ajali, y mach uni ye'ob jini c'ajali, y mach uni yene'ob tancaj. Ni desvalorización ta ni Yocotán u yuque setic ni yoco c'ajali. Junica cänäntik jump'é patan bajca que quintic lo que ya'an tuba yenquintic Yocotán. Ca' chich cu yila ni yoco c'ajalin jin une u quisi. Naj tebelajob tuba que tan taquinjinla y tuba que yiben que bichocla y upete chocob, jinuca tiene que chenla jump'é patan tuba cuxlic jini c'ajali. Quene up'é yocom bajca naj täcä utic fortalecer ni c'ajali ta naj Yocotán. Hasta bada mach to u totoj to up'é wuyo patan tuba fortalecimiento ta ni Yocotán y mach yoco unan jun sibitac tuba u yenquinte ni Yocotán. Hasta bada pela ni jun que u chi ni seb DGIbe tä 90 jab. Cänä sibictic más jun tuba ni ye'on ta ni c'ajili tä Yocotán. U chunquinte que tanca u cote ni teclaya tapete, pero mach u punquinte ca' ya'an maj u juntul ch'enon. Aunque ya chich'an artículo, ley, acuerdo, tuba ni fortalecimiento y revitalización ta ni Yocotán. Che chich toj walta útil más ni teclaya que u tzita u cote jal tuba cotic. Jin une mach u yeque ni continuidad tuba ni ye'on jinuca cänä que teclaya toqui tuba ni ye'on ta ni yoco c'ajali que desde uni mach u tzen resultado jin täcä une u yeque que ni interés. Hasta tuyaba y c'a jini täcä mach an ni herramienta ta ni fortalecimiento ta ni Yocotán. Jin u che que ni yoco c'op u najsel yan ni yoco c'ajali. Tuba ni yoco cänä que ni teclaya tan c'ajo' y najteya tuba ni fortalecimiento ta ni cultura ca' cänac ni yocotanon y chijic más ca' jini täcä quele que mach a juntäma ni gobierno u ju coche patan, sino que ni cajob täcä tiene que u yolinob y unte toc ni institución tiene que u chen difundir ni cultura. Que ni patan tan ye'on y ni estrategia ta fortalecimiento utic desde ni caj y mach ajnic imposición. Ca' chich jini caj patan pasic desde u caj u yocotan tuba tz'iben u t'anob bajca ajnic bichoc ch'oc'ob a nojob y t'äbän yinicob que desde u c'ajali ta jinda a xupibajob u chenob materialjob tuba ni ye'on tä alason. Nämtä tradición, chenom y tan. Ni patan ta ni fortalecimiento tuba ni cultura Yocotán najtäbu tiene que utic diseñar ni política y plan tuba estrategia toc ni taclaya, seguimiento y participación tiene que utic unte toc ni caj. Taj Yocotanob tuba u quenob de aj xibilba ta cänälib y nämtä tuba u wäyeob ta ni chera cänälib ta ni ye'om. Mach namás waycac ni psib tijub lo que museto ta ni t'an, sino que utic propone que ni cultura es cänä c'a jini u chen representa ni identidad ta un u c'a u aj Yocotán. Cada u chen participa upe te caj toc en propuesta y ni chocob u chenob valorar ni patrimonio cultural y cänentanob ni interés c'a u identidad ch'ococ'a. C'a Dios. Gracias.